Изгелектең иртәһе кисе юк. Яхшылык кылган аш йыйган. Бүген ярдәм итһәң, иртәгә һиңә ярдәм итерҙәр. Бер-береңә ярдәм итеп яшәүҙең ҡәҙерен һәм матурлығын тапҡыр мәҡәлдәребеҙ асып бирә. Пәйғәмбәребеҙ ғәләйһиссәләтү вәссәләмдең бихисап хәдистәре лә ошо хаҡта һөйләй. Мәҫәлән, береһендә шулай тиелгән: Мосолманға ярдәм итәм һәм уның ихтыяжын ҡәнәғәтләндерәм тигән кешегә һәр бер аҙымы өсөн 70 сауап яҙыла. 70 насар ҡылыҡтары ғәфү ителәсәк. Әгәр ҙә ул ярҙам итә алһа, бар гонаһтарынан таҙарыныр һәм был донъяға тыуғандағы кеүек гонаһһыҙ булыр. Әгәр ҙә ярҙам иткән ваҡыт эсендә үлһә, йәннәткә хисапһыҙ инәсәк ул. Махсус хәрби операцияла ҡатнашҡан яуғирҙәргә ойоштырылған ярҙам да һис шикһеҙ Аллаһ ризалығына ирештереүсе изге ғәмәлгә инә. Әлхәмдүлилләһ, сауаплы эштән берәү ҙә ситтә ҡалманы. Дәү илебеҙҙең һәр ауылы, һәр бер ҡалаһында кесеһенән олоһона ҡәҙәр ҡатнашып, егеттәребеҙгә йылы әйберҙәр, медикаменттар, оҙаҡ һаҡлана торған өй ризыҡтары ебәрелә. Һыйырын, тайын һалдаттарға тушенкаға тотонған йомарт күңелле яҡташтарыбыҙ ҙа етерлек. Аллаға шөкөр. Еще 2 коробки с городской библиотеки. Общие 50 коробок у нас? Общие 50, с этими 50. У меня тоже пополнение. Смотри, дедушка принес 10 банок меда. Здорово, здорово. Октябрьский ҡалаһында ла яуғирҙәргә гуманитар ярҙам ойоштороп, Донецкиҙағы госпиталгә һәм алғы һыҙыҡтағы 3 батальонға 4 тапҡыр ылау ебәрелде. Матур эшкә Нурул Ислам мәҙрәсәһе ирекмәндәре Лилиә һәм Константин Вильбойҙар һәм Игелек бүләк хәйриә фонды етәксеһе Алина Быстрова етәкселек итә. Социаль селтәрҙәр аша гуманитар ярҙам кәрәклеген иғлан итеү менән халыҡ әйберҙәрен килтерә башланы ла инде, ди Константин Анатолий улы. Мы планируем везти мед, теплые вещи. И, что немаловажно, мы везем письма поддержки с детских садов, со школ. Очень их поддерживает. В эту поездку мы везем молитвенники, что с церквей, что везем коврики для намаза. В эту поездку мы планируем передать посылки подарочные. Хотелось бы сказать большое спасибо, передать слова благодарности всем неравнодушным людям нашего города. Особенности выделить фонд «Дари добро» Алину Быстрову. Большая благодарность городской библиотеке, Люзе и Мустафовне. Очень благодарен за взаимопомощь и поддержку со стороны местного отделения «Единой России», начальника штаба местного отделения Шаймуратова Рустама Абдулкаюмова и, конечно же, большая благодарность нашему Хазрату. С первых же дней военной специальной операции он предоставил нам помещение, он нас поддержал на каждой пятничной молитве. Он призывает неравнодушных верующих присоединиться к этой акции. Очень нам поддерживает, очень помогает. Яҡшы эшнең иртәсе кичә булмай. Күңелебез килгәчтән бүгенге шушы дөньяларда шушындай көннәр булганга күрә нәрсә белән ничек ярдәм итәләбез, шулай итеп без юлга чыктык. Беренче тапкыр менә октябрьдә барып кайттык. Оннан алда иптәшемнең дуслары Уфадан барып кайтканнары сентябрьдә. Алар инде барып танышып, андагы менә килеп кергән хутка бала алып барганнар башкорт бала. О, башкорт бала дип әле күпме башкорт егетләре йөгереп чыкканнар. Менә үзләренең гафу итегез, бик переживать итәм, шуңа күрә тавышым калтырый. Шалатып әйткәндә, все были рады тому, что приехали именно вот повидать их. У нас есть прекрасная традиция, когда мы ходим в гости кому-то, мы всегда берем с собой гостинцы. Идем в больницу навещать, берем гостинцы. Мы в данный момент вот так же собираем. То есть люди приносят очень много меда. Вот как только сказали, что мы едем их навестить. То есть никто не спрашивает, есть ли там у тебя кто-то, брат, сват, еще кто-то. Там все наши. Чем можем, тем мы помогаем. Не зря ведь говорят, что тыл самый крепкий должен быть для того, чтобы солдат чувствовал в себе поддержку. Олы йөрәкле ир менән ҡатын йәш саҡтан уҡ хәйриә эшендә ҡатнаша икән. Үҙҙәре әйткәнсә, ҡуш йөрәктәрҙе ян-яҡҡа, һәр бер йән эйәһенә мәрхәмәтле ҡараш, йылылыҡ берләштерә. Октябрьский ҡалаһындағы иманлы мөхит тә һис шикһеҙ быға булышлыҡ ҡына итәләр. Ғилем үҙәге Нурул Ислам мәҙрәсәһе етәкселеге лә төрлө хәйриә, шул иҫәптән яуғирҙар өсөн ойошторолған гуманитар ярҙамға ла етди иғтибар бүлә. Ул бик әһәмиәтле эш. Нигә?
Әлбәттә бер спонсорга барып, 100 мең, 200 мең, 300 мең ярдәм сорап, оптовый базага барып, продуктлар сатып алып, пакетларга тутырып без аны эшли алабыз. Ләкин безнең Октябрьский шәһәрендә яшәгән, шушында яшәгән халкыбыз һәрберсе үзеннән куллары белән үзе тырышып, йөрәге аркылы үткәреп, җиңеп кайтсыннар дип безнең батыр егетләребезгә өлеш кертәләр. Менә бу бик әһәмиятле. Ул менә Лилия булсын, аның иптәше Константин, ул православие динендәге егет, Лилия мөселман кызы бит инде. Менә алар үзләре шушы үзләренең инициативасы белән, әле Алинә бар, менә изгелек эшлә дигән, алар безнең шәһәребездә бу акцияны башлап җибәрделәр. Без әлбәттә мөселманнар бик актив катнашабыз бу изгештә. Шуның өчен без монда бердәм булып, татулыкта җиңү өчен тырышырга тиеш. Әлбәттә, намазларыбыз саен, 5 тапкыр намазларыбыз саен, бигрәк тә җомга көннәре тынычлык килсә иде бөтен дөньяда, иминлек булса иде, дуга кылабыз. Безнең крал, мөселманнарның кралы бит дуга. Менә төп безнең кралыбыз шушы. Ул винтовкаларда гына түгел эш. Безнең кралыбыз дуга. Егетләр үз эшен эшлиләр. Менә яшьләребез армиягә барып кайта торган булса, шулай бит. Менә шул вакытта хатын-кызларыбыз үзенең өлешен кертә торган булса, егетләрен көтеп тора торган булсалар, шулай бит. Әсәйләребез сабыр итеп сугыштан кайткан улларын, кияүләрен, җәмәгатьләрен көтеп тора торган булса, шул вакытта алар анда тынычлап үз эшләрен эшләрләр иншалла. Йөрәк йылаһы менән йыелган кирәк яраклы якташтарының сәлам хаттарын солдаттарга Константин дустары менән үзе алып барып куя. Егетләребезнең ихлас елмаеп, күстәнәскә кылануларын күрү, кул бирешеп, һаулык һорашып кайтуыбыз улар өчен дә, безнең өчен дә бик мөһим, тикин күңелле ирекмән. Әлхәмдүлиллаһ, Октябрьский калаһында ла яугирдәрнең ихтыяҗын, рух ныклыгын кайгыртып, изге гамәлгә кушылган ярдәмче кешеләр арта. Җәмгыятебез ошо яһәттән тагы ла ныгынһын ине, иншаллаһ.